morto un dirigente del CUC, degli arbitri. de alenamento al giorno.